Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-went ɣer srid akini, ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt Micro Ouvert, asawaḍ yelli iswi n JSK, tajmaɛt n JSK, meɛna mazal ur d-nuɣal ara. Ttiɛad yid-wen ass n 28 furar bac ad d-neqqimet tignatin srid, ma d ass-akini ad wen-id-fkeɣ kan kra isallen icudden ɣer terbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel, ad wen-id-awiɣ kra n lexbarat. En attendant, ad d-nuɣal, ad d-nḥawec maximum d'informations i temlilit ara d-yilin gar la JSK akked CRB, akken teẓram ad d-tili ass n 29 furar-agi ideg i nella, neɣ aggur-agi n furar ideg i nella. Ihi, d acu i d-yerran lwelha ass-akini? Ad nuɣal ɣur-s di ttṣawra-kini, akked diɣenni d les commentaires-akini ɣef la JSK. Ihi akka, mazal awal yettkemmil ɣef temlilit-nni i terbeḥ la JSK, 4 yiswiyen ɣer 1 zdat l'Olympique de Chlef, dagi deg unnar umenzu n novembre, d ayen yesferḥen aṭas imḍebbren, imyuraren akk d yimferǧen n la JSK. Wayagi igonfli, igonfli, ma nezmer ad t-id-nini akkagi, imyuraren n la JSK u ḍemɛen ad rebḥen, ncallah, zdat terbaɛt n CRB. Di temlilit ara d-yilin ass n 29 furar, d timlilit yufi leqdic n terbaɛt n JSK yettkemmil s uheggi, ama dagi deg unnar umenzu n novembre, ama imahat ad rzun ɣer tama n Tegzirt, anda yella yiwen unnar, xaṭer di Tegzirt teqreb lebḥer, akken teẓram timlilit gar la JSK d CRB ad d-tili, imahat bla ccek, imahat di 20 août, rrif n lebḥer. Donc, meɛna mazal ur d-yeffiɣ ara s wudem unṣib sɣur ttawil taywant la JSK, ur d-tefki awal ɣef wayakini, lweqt ideg iɣmisen akked d wiyaḍ nniḍen di les réseaux sociaux heddren ɣef wayakini. Donc, rien d'officiel pour le stage-akini, u ma yella le stage dinna, bien sûr, ad sferḥen imezdaɣ n Tegzirt, Iflisen, wid iqerben akk ar dinna, ad d-ruḥen ad walin tarbaɛt n JSK, axaṭer le stade il est ouvert à tout vent, akken qqaren akkenni, donc ad walin tarbaɛt n JSK tettheggi dinna, c'est l'occasion diɣenni d'un rapprochement, ad myeqraben yimyuraren akk d yimsebɣiyen n la JSK. Donc, d wakini kan i d isallen yeɛnan tarbaɛt akken ma tella, donc, d aheggi, d aheggi, yettkemmil uheggi. Balak kan yiwen uɣbel ajdid i d-iffɣen, d ayen icudden ɣer umyurar Derraǧi, teẓram ilɛeb yiwen lɛeb lɛali di temlilit akini contre Chlef, anda wwin-t ɣer sbiṭar akken ad idawi, axaṭer waqila yewwet-it-id ubalun ɣer uxenfuc, u d ayen i s-ixelqen kra iɣeblan, ad idawi ɣef wayakini, ncallah nettmenni-as ḥellu s lɛejlan. Mbeɛd timlilit akini diɣenni, ad d-nini kan mbeɛd, neɣ uqbel ayakini, ad d-nini belli JSK attan deg umkan wis sin, akkagi, officiellement, zdat-s d terbaɛt n CRB, 36 tneqqiḍin, ma d JSK tesɛa 32 tneqqiḍin. Donc, timlilit i d-itteddun gar la JSK ad d-tili nettat akked Belɛebbas, dagi deg unnar umenzu n novembre, bla ccek ad d-nuɣal fell-as, u ad d-nawi fell-as, ad d-nawi fell-as s waṭas yid-wen, imi ad d-nuɣal ɣer tedwilin-nneɣ en direct ass n 28 furar akini. Ad d-nini kan, c'est une proposition, balak, ur neẓri ara ma tt-id-slen imeḍqan n la JSK, d yiwen i ɣ-d-yennan di ttawil akini-nneɣ, yenna-d, amer d lebɣi, la JSK akked CRB ad leɛbent deg unnar n 5 yulyu neɣ 5 juillet, parce que i snat trebbuyaɛ sɛant azal meqqren ɣer yimsebɣiyen di Lezzayer tamaneɣt. Ad nwali ayakini. Rnu kan ad d-nini belli yeffeɣ-d yiwen wulɣu sɣur la Ligue de football professionnel i d-yennan belli timlilit n JSK akked CRB ad d-tɛeddi di tiliẓri neɣ di tilivizyu, am nettat am snat temliliyin nniḍen ara d-yilin ilmend n wass wis 20 tilɣuɣa tmurt n Lezzayer. Ad nfak tadwilt-nneɣ s yiwen lexbar, yeɛni, ur yessefraḥen ara la JSK, imi Lmuludya n Lezzayer terbeḥ zdat n l'USMA n Lezzayer s yiwen yiswi ɣer ulac. Neḍmeɛ niqal l'USMA ad égaliser, ad d-tawi lbit, akken d ayen ay yesɛeden la JSK ad teqqim deg umkan wis sin, meɛna i taggara Lmuludya n Lezzayer terbeḥ yiwen yiswi ɣer ulac, wayakini isemmeḥ-as ad tuɣal ɣer umkan wis sin di le podium, ar deg umkan amezwaru, akken teẓram, d CRB i d wara temlil la JSK di taggara n waggur akini, ass n 29 aki n furar zdat-neɣ. S wayakini i s ara nfak tadwilt-nneɣ, ur nniɣ ǧǧaken di lxir d lehna, ar tufat.